Yn rhan ddeheuol y prif gylch mae'r adran ec yn cael sylw'r beirniad Mr Alun Lewis o Brydfa Tysil ac yr ebolion blwydd wrth gwrs ac dosbarth 10 yn y dosbarth ar hyn o bryd ac dyma ni yn dechrau ffwr ar yr adran yma yn y sioe. A maen nhw'n cael ei anfon allan unwaith eto, Owen. Ie, dwi'n meddwl bod e wedi tynnu nhw fewn am y tro cyntaf ac nawr mae e wedi gweld nhw'n unigol, ond mae'n danfon y rhes flan allan eto, cael cipolwg unwaith yn rhagor i wneud yn siŵr bod ei benderfyniad yn iawn. Dwi'n meddwl mae rhydeilian expert sydd ar y brig ar hyn o bryd, Jimmy Lee, yn arddangos. Wrth gwrs, Ebol sy'n cael dipyn o lwyddiant yn gyntaf yn Llambed ac yn Glanesg yn barod eleni. Ie, mae hynny'n wir. Wel, trafod gyda'r beiriad, ydy o wedi gweld rhywbeth nad ydy o'n hoff ohono fo yn yr un gyntaf. Rhydeilian expert do fewn eto yn gyntaf. Brynfa Fancy Man yn ail. Brynfa Fancy Man yn wir, eiddo Granger a Mitchell. Nhw wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol. Llynedd ddaethon nhw ar bencampwriaeth yn yr adran gyrru gyda Senny Kendall. Mae yna rhyw sôb o Senny Kendall yn dod allan mewn llaw eleni yn y dosbarthiadau adran A, gewn ni weld. Wel, mae'r rhosglymau yn barod i'w gyflwyno. Ac dyna dyn ni'n gweld nhw. A braf gael gweld y cystadleuwyr yn llongyfarch i gilydd. Trafod gyda'r noddwyr. Alun Lewis y beirniad yn cyflwyno'r wobr gyntaf yn y dosbarth i'r ebolion blwydd yn yr adran ec i rhydeilian expert am berchnogaeth Joe Lee. Yn ail, George Mitchell yn fannu, 6-9 gyda Brynfa Fancy Man. Ac yn drydydd, y Palomino. 6-8-7, Victoria Codery, Dicot the Showman. Wel, dyna ni y 3 gyntaf yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran ec. With Rhydeilian expert. A huge congratulations to you on winning this class. The second prize goes to exhibit number 690, and this is the Sea Ranger and Mr G.P. Mitchell's Brynfa Fancy Man. The third prize is awarded to exhibit number 687. This is Dicot the Showman. Rhydeilian expert enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd yn dosbarth niadau i'r adran ec a Joe Lee. Llongyfarchiadau mawr iddo fo a'r teulu ar ennill yn yr adran yma. Heb anghofio'r ail yn ogystal, Granger a Mitchell, ochrau Llundain, Brynfa Fancy Man. Property of Mr Scott Marshall. If you can't get that now, you can